Oke, coba lagi bersama cakap-cakap. Nah, kali ini kita akan bermain game ya, game balapnya dengan mobil, dengan pesawat, dengan kapal, dengan kereta api. Pokoknya kita balap-balapan ya. Oke, kita maju, start, going, maju. Yo, kita dengan kereta api. Ayo, gas terus. Ayo kita, ternyata kita ditabrak sama kereta api. Jangan menyerah. Oke, hajar terus bisa terbang ke angkasa ternyata. Oke, lanjut lagi angkasa lagi. Oke, siapa yang juara? Oh, kita juara coy, kita juara. Oke, lanjut kita ke stage 3 ya. Oke, level 3 kita lanjut. Rolling. Oh, ternyata pincang. Oke, lanjut saja. Oh, siap. Explosion meledak. Aduh. Ulangi lagi, kita going aja. Waduh, kereta api nih. Oh, kita masuk. Oke, kita lanjut lagi ya, perempat. Oke, lanjut next. Gaskeun. Jalan ya, kita main game di samping jalan. Oh, ternyata jatuh lagi. Gaskeun. Oke, maju terus. Gaskeun. Oh, kita rolling kayak tong setan gitu ya. Iya, terus. Gaskeun. Oh, juara lagi di level 4 ya, komplit. Oke, level up. Oke, kita naik ke level 7. Oke, pokoknya teman-teman kita main game dulu ya, hiburan dulu kita. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Nanti kita akan buat tutorial yang lainnya. Oke, kita akan main game yang lainnya ya. Pokoknya pantengin terus ya di Acak Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Oke, lanjut next. Oke, level 5 ya. Oh, Spidey Hill, going, gaskeun. Padang pasir ya, melesat ke angkasa. Melewati tong yang digantung ternyata. Ternyata oke, cemplak apa gitu, cemplak. Ada dipelintir gitu ya, terpelintir. Oke, gaskeun kita agar ada di gurun pasir ya, melewati tong yang ada di bangunan, melewati dan oh, ternyata terlalu cepat. Harusnya ini direm sedikit gitu ya, biar tidak terlalu kencang. Kita masuk ke tong lagi. Oh iya, gaskeun. Oh, ternyata direm juga nggak bisa kalau sudah di atas berdiri tegak kayak gini. Udah ya, antara mau ke belakang atau mau ke depan. Oh, ternyata susah juga ya mainnya gini. Kita ulang lagi sampai berhasil pokoknya ya, melewati tong bangunan ya. Kita gaskeun. Oke, gurun pasir masih ada. Apakah akan
akan hancur lagi. Hancur lagi, hancur. Gaskan lagi kita habisi. Masa kalah di gurun pasir ini nih? Aduh. Apakah tidak boleh loncat atau sepertinya nggak boleh meloncat gitu ya? Kita ulang lagi. Pelan-pelan saja ya, kita pelan-pelan saja ya. Aduh. Oh, itu kan hancur ya. Kalau kayak gini mah udah pasti hancur lagi karena posisinya udah kebalik kayak gini nih. Hancur lagi. Pelan-pelan saja coba. Maju. Aku gas rem. Apakah tabrak? Oke, bisa. Oke, bisa maju. Bang, Baik, isi lagu. tulisan mah. Tulisan mah ya. Iya. Pakai mana saya? Kalau lain ada Kan ini emang tong kamu kan. yang mana naik? Kan ini emang apa? Siap. Sambil main game ada job isi lagu kita cuma dulu kan buat hasilan dari es gitu ya. Oke, kita lanjut. Mainnya pelan aja, pelan kok ngabut sang mundur lagi gas kan. Wah, nanjak tebing. Maju. Oh, hampir jumping. Oh, juara. Tadi hampir jatuh ke belakang gitu ya. Oh, lanjut lagi. Yo. Gas kedua kita balapan dengan kereta api, hajar. Oh, salah, malah direm sayanya ya. Harusnya digas gitu ya. Biar enggak jempol ke belakang gitu ya. Wah, ternyata masih jempol. Ternyata harus pelan-pelan gitu ya. Di sini pelan-pelan aja. Enggak bisa. Gaskan tetap coba kencang aja lah. Kencang aja. Ternyata berdiri terus. Aduh. Maju terus. Au. Ayo jemput. Masa kita kalah sama kereta? Ajar, nggak boleh kalah sama kereta. Ayo, walaupun jalannya berliku-liku seperti kehidupan ya. Ayo, sedikit lagi. Gaskeun. Masa kereta. Gaskeun. Oh, ternyata kalah. Masih kalah cepat sama kereta ternyata. Gaskeun.